Хайырлы сағатта Сәлем каналында Ишимбай телевидениеһі. Студияла Руфина Хужахметова. Бүгінгі сығарылыш турahында қысқасы. Гран-при Алтынайда. Алтынай бию ансамблі байық балалар конкурсынан еңеу менен қайтты. Азнай ауылы янындағы басылда район Хабантойы өтті. Сибайда Урал аряғы 2022 инвестиция Хабантойы һәм қала күннесектерінде байық балалар конкурсының финалы өтті. Онда 3-15 яшьлек балалар башқұрт бейуін башқарды. Сәхнәгә 450-нән ашу яш бейусе күтәрелді. Иң яқшы ансамбльдар арасынан Ишимбайдан Алтынай бию коллективы гран-приға лайық булды. Еңеүчеләрнең шатлыгы менән безнең иҗади төркем ортаклашты. Башкортстандан атказанган мәдәният хезмәткәре Артур Мөхәммәтьянов 2010 елда калабызның Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге Башкорт гимназия интернатына эшкә килә. Балаларды туплап алып, уларды бию серләренә өйрәтә. 3 ел эчендә Алтынай бию ансамбле өлгеле коллектив исеменә лаек була. Тагыла урта төркемгә 20ләп бала йөрей. Бәләкәсләр менән дә бер группа төзи ул. Көсөргәнешле эш үз һөдәмтәһен күрһәтә. Үткән ел республикала үткәрелгән Фәйзи Гаскәров исемендәге конкурста катнашып, Камил Мөхәммәтьянов иң яхшы солист исеменә лаек була. Алтынай бию ансамбле кыска гына вакыт эчендә үдән һәләтле, ысын мәгънәһендә сәнгатькә бирелгән биюсләр тупланган иҗади коллектив итеп таныта. Районда үткән бер мәдәни сарала бал ансамбльдән сыгышнан тыш үтмәй. Быелгы елда безнең бигрәк уңышлы булды. Май айында тәүдә Салаватта бию яңгыры дигән конкурста катнашып, без анда гран-при алганбыз. Иртәнсәктән кискә иптем үтте бу конкурс. Шуның һөдәмтәһен сыгарып, безгә гран-при дигән гран-прини алдык, еңдек. Шулай ук күптә вакыт үтмәне без Стәлтамакка бардык. Творцы таланты дигән конкурста катнашып, шулай гран-при алып кайттык. Алтынай Мөхәммәтьянова ансамбльдә 2 ел бейей. Минең атайым да, әсәем дә бейей. Бейгәндә минең күңелем асыла ди ул. Мин йырламай, мин шигырь һөйләмәй, мин бейем. Чөнки бейгәндә минең күңелем асыла, миңа рәхәт булып китә. Бездә зрительдә караганда уларның күзләре яна. Чөнки без матур бейбез, без үзебезнең күңелебезне асабыз. Бию сәнгате һәр вакыт серле, мавыктыргыс дөнья булып күренә. Шугалавында бер килеп инһәң, ул һине артабанда әйдәп тора. Ди ошо ансамбльгә йөргән Данияр Хәкимов. Минең исемем Хәкимов Данияр. Мин бергә сактан бергә яратам. Шуга өчен мин шул ансамбльгә бергә килдем. Артур Мөхәммәтьянов үзенең тәрбияләнүчеләренә зур өметләр баглай. Уларның барыһы ла бию сәнгатенә гашыйк. Камил Мөхәммәтьянов бию серләренә өйрәнүдә Рудольф Нуриев хореография колледжында дәвам итәсәк. Байык балалар конкурсында еңеп кайткан Алтынайдардан киләсәктә дөнья сәхнәләрен шаулатасагына шик юк. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишимбай яңлыктары. Яҙғы сәсеү эштәре тамамланыуға арналған ялан батырдарына, малсыларға, агросәнәгать комплексында ал-ял белмәй эшләүсе уңғандарыбыҙға дан йырлаусы байрам Һабантуй байрамы үтте. Быйыл ул Азнай ауылы янындағы баҫыуҙа ойошторолдо. Һәр йылдағыса Ишимбайҙар халҡыбыҙҙың милли байрамын күтәренке кәйеф менән ҡаршы алды. Киләһе яҙма Һабантуй байрамынан. Иртә менән халыҡ Һабантуй яланына ашыҡты. Яҙғы сәсеү эштәрен тамамлауға бәйле уҙғарылған сара ысын мәғәнәһендә халыҡ байрамына әүерелде. Байрамға килеүсе мәртәбәле ҡунаҡтарҙы йыр-моң, дәртле бейеүҙәр менән ҡаршы алдылар. Артабан ҡунаҡтар төп саралар үтәсәк майҙанға юлланды. Бында Һабантуйҙың тантаналы өлөшө асылды. Йола буйынса Һабантуй ауыл эшсәндәре парадынан башланды. Мәртәбәле ҡунаҡтарҙы сәхнә түренә саҡырҙылар. Барлыҡ йыйылыусыларҙы район хакимиәте башлығы Азат Ишимғолов һәм Башҡортостан һаулыҡ һаҡлау министрының беренсе урынбаҫары Гөлнара Зинурова сәләмләне. Үҙ сығыштарында улар яҙғы баҫыу эштәренә йомғаҡ яһаны, ауыл хужалығы алдынғыларын тәбрикләне.
Яҙғы сәсеүештәрен тамамлау һөҙөмтәләре буйынса ауыл хужалыҡтары хеҙмәтсәндәренә маҡтау ҡағыҙҙары, аҡсалата премиялар тапшырылды. Йыллыҡ эш һөҙөмтәләре буйынса төрлө өлкәләрҙә тырышып эшләүселәр билдәләнде. Улар иң яҡшы агроном, һауынсы, механизатор һәм водитель тигән маҡтаулы исемдәргә лайыҡ булды. Эшләп йөрөйбез пока тиң, исән һау тиң, ашлыҡ үҫтерәбеҙ, атлар тотабыҙ. Быйылғы йыл бик удачный күренә, килә тиң. Ваҡытында сәстек, ваҡытында biz бөтә эшләрҙе эшләп өлгөрҙөк. Хәҙер көтәбеҙ инде, көҙгә нисек уңырын булыр тиң. Рәхмәт администрацияға тиң, что беҙҙең эште күреп, шайтып награжда иткәненә. Тантаналы өлөш тамамланғандан һуң мәртәбәле ҡунаҡтар һәм тамашасылар ат сабышы үтәсәк майданға ағылды. Бәйгеләрдә сапҡан аттарҙы күптәр ҙур ҡыҙыҡһыныу менән күҙәтте. Был сағыу тамаша һабантуйҙың иң ҙур биҙәге. Быйыл бәйгелә барлығы 18 кеше ҡатнашты. Көйәрмәндәр ҡатнашыусыларҙы ҡеүәтләп алҡыштарға күмде. Ат сабышы хәүефле спорт төрҙәренә инә, ләкин быйыл егеттәребеҙ һынатманы. Һәр береһе призлы урындар өсөн үҙен аямай көрәште. Ҡатнашыусылар төрлө дистанцияларҙа көс һынашты. Ярыш һөҙөмтәләре буйынса беренсе урындарҙы Кирилл Глухов, Денис Федоров, Марат Садрисламовтар яуланы. Халыҡ уйындары һәр ваҡыттағыса ҡыҙыҡ һәм күңелле барҙы. Дәрте, һәләте булған һәр кем үҙенә оҡшаған уйында, спорт ярыштарында көсөн һынап ҡараны, приздар яуланы. Балалар үҙҙәре өсөн ойошторолған уйындарҙа, майҙансыҡтарҙа күңел асты. Келәмдә үҙҙәренең көсөн һәм сослоғон һынап ҡарарға теләүсе баһадирҙар быйыл да күпләп йыйылды. Көрәшселәр араһынан беренсе урынды һәм абсолют чемпион исеменә Айнур Кинйәбаев лайыҡ булды. Йола буйынса Һабантуй батырына төп приз һарыҡ бирелде. Һабантуй ул ябай байрам түгел, башҡорттың быуаттарҙан быуаттарға тапшырыла килгән милли йолаларын, ауыҙ тел ижадын, илаһи йыр-моңдарын бөтә тулылығында юғалтмайса, ошо көндәргәсә һаҡлап килеүсе урындағы халыҡтың түҙемһеҙләнеп көтөп алған үҙенсәлекле тамашаһы ул. Һабантуйҙың аҙна ерендә үтеүенә беҙ бик шатбыҙ, сөнки был бик ҡулайлы урын. Электән шунда үткәреп киләбеҙ бит инде. Бер йыл ғына килмәйем инде. Шуның өсөн һәйбәт урын һайлаған. Беҙҙең етәкселек бөтөн район халҡына минең теләк исән һау булһындар, үҙ эштәрен алып барһындар, һәр береһе үҙ урынында. Һәм беҙҙең тыуған ил сәскә атһын. Кәйефтәребеҙ бик әйбәт. Һабантуйға мына ҡырҙан килдек әле, Әхмәр яҡларынан. Исән һау үтеп китһен, Алла бирсә, исән һау булайыҡ. Бик матур. Мына килеп ҡарарға булдыҡ инде. Ҡунаҡҡа ҡайттыҡ. Мин үҙем мынан тоже яраттым. Ҡайҙа ниндәй ауылға ҡайттығыҙ? Әхмәргә. Әхмәргә? Ә Ямалда нисә йыл йәшәйһегеҙ? 38. Тыуған яҡтар тартамы? Ни өсөн тарта тыуған яҡтар? Ну, Һабантуй мына один единственный праздник. Йылда килеп йөрөнгәс ҡалғы килмәне. Исән һау эшләһендәр. Хужа кешеләргә лә ныҡ ауыр эшләүе. Элекке һәм түгел бит хәҙер.
Haman neyiragini betende. Hazır zamanalar ağır bit. Elik de yengil bulman indi bu. Yarar, isen avut kergen. Men şartlanıp gittim aşında bayram. Her vakit bul hayın bana yıl hayın. Eto hungu vakitlarda Habantı bu makas bir çoğanlarda ipleşlerde de kuru bu maymalar. Baranda kuru biriyim. Heyinip. Rahmet bana şimdi Habantı'nın uyuşturgan kişiye rahmetim doğur. Gün heybet, motor mına tuğan yakka kayttım. Bütün rayondaşlarımdı, yaktaşlarımdı şu güzel көркем bayram bilen halkımızın bayramı, Habantı bayramı bilen kutlayayım, tebrikleyeyim. Hemmehine isenlik, havlık, bakıt, şatlık, uğuşlar tileyim. Bereketli işin bayarını özümden tuğan yağıma min her sak şatlanıp kaydam. Ayrıca bel Habantы'nın şu Avnay yerinde ötü ol bigire takvanıslı. Бұл төбәкте біздің халқы сынап тандық ярата. Менің табиғат әлі, халқы әлі, бұл төбәктің хауылы, іскен хауылы бек шифалы, һәм бек әйбәт. Сынап табында бүгін көрігісі хава тұрышты халыққа өзін тәбіріклеп тұрғандай бетіне бек мотор, ямғырда аттымды, қояш асып кетті бетінде. Шыңғысын бүгін бүті қызмет сәндерді, бүті ауыл қызмет сәндерін, бүті өзімді яқташтарымды, Ишимбай халқын ұшы мотор байрамымен құтлайбыз. Оларға хаулық, сәләмәтлік, әлбетте мул уңыш теләйем. Тирмәләр ярышына бөтәһе лә ентекле әзерләнгәйне. Байрамга йыелгандар һәр авыл биләмәһенең тирмәһе, шул биләмәлә яшәгән халыктың көнкүреше, яшәеше, уларга гына хас булган йола, гореф-гадәтләре менән таныша алды. Кәефтәребез бик яхшы. Күңелле килдек. Кешеләр, конечно, әдерәк. Беренче урыннарга килдек безнең авылыбыз мотор. Килдек мотор итеп куймактар бешердек, бәпес кыймагын күрһәттек. Бик әйбәт булды. Исән сау булсыннар, барысы да. Исәнлек барсына да теләйбез. Тагын Сабантуйларда күрешергә язсын, Алла берсә. Алина Садреддинова, Хана Максутова, Захир Хәсәнов, Илназ Бекқужин, Ишимбай яңалыктары. Ошының менән яңалыктар сыгарылышы тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе сорашҡандарға тиклем хушлаша. Һау, сәләмәт булығыҙ. В оптике «Мастер зрения» антикризисное предложение, а право за 1 рубль. Успей заказать очки выгодно для себя. Акция действует до конца июня. Ждем вас по адресу город Ишимбай, проспект Ленина, 43. Компании АМТ «Антикор» требуется маляр по металлу и пескоструйщик, работа вахтовым методом, официальное трудоустройство, бесплатное проживание, питание и спецодежда. Информация по телефонам 8 916 035 56 85 и 8 982 130 09 43.